Atughushi Alhou akishe tsüani. Kughengu pano alokütsü kümtsükulu küka itsüna ipela Student Union kutho pe peke ghenguno. Eno aphaina lo hi Student Union khakipzü Student Union yazana akwaho yazana akwaho sape, kophe saphe püzü, akwaho lo, aphaina lo khirikimi alokütsümi, shilupeni ke ghenguno, mme nau, atughushi julo, lihi mlaghi julo, kümgha shilupeni. Eno, kunoqo no inchela, mlatha süsü shikutolo, kibesü ghikeno, tipaqo pelo neghi, panongu no phemono, amlo kütsü no, alo kütsü sheno, mlatha ghili julo, Alhou lau no, kükümgha ghili peni. Tehi, weghini, eghini ajulo, kunoqo no, aye pe, te aye pe ani, eno pe oni ani keno. Tipaqo kümtsü pelo neghi, aki jumono, kotha letha keu khano, akwaho kümgha shighi, aya pe olupeni ke, eno kophe sape olupeni ke, kükümgha petsüani. Eno, kiphimi kighini tsala, ampe hipau lo, tariki 12 lono khakhisü, khakhilu akeu lo, mla keu mla ghi kümgha keu shilupeni, aphaina kümgha keu shilupeni, akwaho lo eno, tala, tadis lo, ngwa keu kümtsü, kümgha shilupeni, eno, axukusu shilupeni, kimu tilehi, kichimi, kiu kiu vedono, kümgha ghimeni keghono, kümgha kiu, ikiu ghimeni keghono, ipa süsü kiu shighi, akhu tipau lo, pekcheu lo, ipi, ne, ikighini, ne, saiba, pesme, petani. Atughushi, nimpeni lo shekheno shikimthi ani. Aye kha kümtsü lo püsaküsü hipau no timi kutomo khü phavetsü keu tukhu dolo ghi, Alhou no ni khükelu kha kiphimiqo khumu phavetsü mono, süsho tsükeu ghenguno akhi khü lono shikimthi ani. Ishi khükelu kha kiphimi kha kuluvecheo aküpüghü kivi püghü pheno, kiphimi kighini tsala amsü shi ikhilu akeu lo ino shikimthi keu pesü khükelu kha kiphimi kha kulu alakhümpemiqo tsülu ani. Nongu sakphilo mghapeni, eno ino pulani, aküpüghü ye Alhou pulo shiaghi nani, kughengu Bible lo ahule yesü lono pipa aketui. Ampeu sü kümsa no akighithi hukuthu ke. Ni eno ibo kighini pesü nighami kiphimi kümtsü lo kümgha tsüani. Anileshi khashi, kiphimi yekala 10, 12, 14 lo tokulu shikemi kümtsü lo toshe. Congratulations ani. Eno tomla vekemi shiaghi namu patheke. Allow ship kaptsa kithelo ipi pilani. Ino, ilovi akeu ye kiphimi kutomo no first division gholono subject kutomo lo distinction pa keu ithulu püzü. Nighami kiphimiqo ye thosülong nalo alou thuani. Eno allow ship kaptsani kepi kümsüluani. Tokulu hino hukuthu shipüzü hingno alou kaptsano. Opaza, aghami eno okuko jaji shisülo pipiluani. Kiphimiqo, alo kivitsa gholo asa lakhi pini shiani. Nongu ye Nagami eno ashe yogholo timi 10 dolo, akhe dolo kumomzü, kiphimi khetoni gholo kukhuni ye aghili kutani kivi kümsülo. Eno Nagami kiphimi khetoni gholo kukhuno, kijemi kushumi shinikeu ye kaptsa mokele ye. Lakh lono kijemi kushumi shini omi ipeghinikeu ye alatsai. Eno, akukhulo tolinikeu ghenguno ye, apukhuni yapa, lakhi timi zü cheghanguno tolini shiani. Kiphimi ye character, discipline, quality jeli kutomo ipeghi akümasai. Ikemu tipau gholo itaghi, thime, Akhole tila khe akhoto shipighi aghi masa pi kümsülu ani. Tiye keu kea, ino kichekipi example hipau lono timi hipau nongu vilo pipüzü Isaac shekhani shiani. Tiye marathon race. Kümtsü no ithani. Ike marathon ye kilometer 42 qhempo khuchine. Ike tsala nono hupthu lono oka kümtsü süno popinamu no ye kushou pohumpi nono akholo shiani timi no ghacheve nani. Momu nono kushou ponani keke ashe shino ala chemgha ghi chechaye no ye timi hamla venani. Ikemu nono olkhi okaka o stamina momu o capability ithipüzü ngo mono okhemu nono pochaye no ye achi nono tokushinani. Ike marathon race hipau lono timi lakhi kimkolo akeu ye, timi hipau pighi aghi masa akeu ye, perseverance. Persevere. Ighono kushoktsü ke, momu tokulu shinani keu mo kela mthamu pükapütsa keu, haktsütsü keu, shikchiche keu pesü beni. Ike nongu pelo atsa lo ti hipau meaning, phukteju, hephoju püzü, nongu khülo hipau pighi lupeni shiani. Adolva kema shekhashi. Eno kaku phichekelo Bible verse hipana küthüno ilo lo khipüzü akighini shicheke. Alhou no iqhemla no eno kapütsa chekeu ikümgha tsükeu alo shikimthe. Atughunu, ahole, akhela khe ajutsü. Ampeu sükümsü no akighi thiu pütüke. Akiniu, Colossian aki 2 ajo 3. Kristo gholo Alhou lo püsü eno akighi thiu kuki kümtsü küsüpe püani ke. Akuthu no Matthew akhe 7 ajo 7 lono 8. Khulo eno ti nongu tsü nani, phujulo eno nongu no phulu nani, kukhulo eno nongu khakhe sü nani. Nongu no ithi akeu gholo shikümto akeu ye, Alhou tsa no abo khashi no pükapütsa ye, Alhou no osüne khe nani, eno tokulu o shulu pe nani kepi, isa hino kishekhape. Kümtsü shikimthi. Atoshi akisha kiu sükümsa kümtsü pesü. Nilo kiu nilo kizüla khasü ani. Vana atughudo ashodo akivi pesü niu shaghi pe keghono. Eno sükümsa eno akivi pesü kükela kai kikümgha kula lakhi Ampeu eno pa gholo mla kha kümtsü zani. Kughono aküpüghü hipau WhatsApp group lono hilkena. Eno kughono akimji hipau hilkena. Ighono amlo khi khithulu. Ino kümsüpumi mo ama paye. Kiphimi no ishi atsala khipe püzü, atughudo ishi khipe püzü. Akighini küpüghü shikeu shina tughu shaghamtha. Püzü hiye ighono aküpüghü kivi. Aküpüghü eno akimji lo, akighini kimji ku süpa ngina tipau kümtsü ghono akhoto shiani. Püzü nongu no eno ningu kümtsü no akighithi eno alaküsüqo hipau ghenguno mamzü alo flu inkhu no paye. Nighamighi atughudo ashodo lakhi la, ado lakhi la ye ningu ghi kijemi kushimi eno aje kumi sachumi peghnani tsake. Ike aküpüghü hipau kümtsü tolpeni ghono ningu inkhu ani molo. Alhou shikimthi, Alhou no alokütsü tsükivecheu, ni kükelu khai kipumkha kulono aküpüghü kivi. Kirithimi kini tsala hipau ikhiu ke. Aküpüghü kivi hipau vecheu, Alhou pelo agha kulo, kirithimi, alokütsümi, kije kushimi, aje kipemi, eno Alhou ghenguno mla kepu, timi kutomo peni. Aküpüghü kivi hipau lo, timi kije hino chasüwa zayeno, Alhou pelo kümtsü peni, ni kükelu khai kipumkha kulo, alakümpeu, olo na kha kimi, achinimi, kamkimi, apazanoqo, eno kirithimi, kirithipumi, kirithilimi, kije hino aküpüghü hipau lo süwa zakeno, Alhou pelo nongu kümtsü kümtsü peni, Alhou shikimthi.